ladak Nijang Karbi Anglong pen labangso Labour Union 1 pen nelitum labangso press meet kephan nangkok abang ke lalo. Kedamtang tarik 15 arni laso PGR, VGR la Kheroni along labangso ilitum Karbi Youth Student Organization atum pen chenglok lason hini kethom latum alanglitum chingrumsi laso dharna kapado asai alanglitum kedeng padolo. Lasi halaso ahut abang ke dak methang Karbi Anglong along local atum keklem kedam abang ke abangphutin atum pusitame dharna sitame local atum kedopo apotsi akaprek akhei atum ke kapasiksak dundeji abang ke kenangsot sitame alanglitum abang ke laso ahut abang kapasiksak dun asonsi dokoklo, anerlo apor alanglitum labangso dharna do pen ajo hem kachedam apor abang ke alanglitum aphan ketheng kechokdun pathiloji apor ansi alanglitum labangso kethikdun dolo. Lasi lason a-ot langno kachoklem abangphu atum aphan abang ke nelitum Labour Union pen sitame labang ke kechokchelo, condemn lo. Lasi ilitum ladak Kheroni along mate la PGR, VGR alongle abang ke aron do, eviction neng pu aron abang ke do, 1940 aningkan pen sitame ladak Indian along haladak Supreme Court along pen sitame laso aron kethik do. Lasi ilitum abang ke abangphutin atum sitame labangso PGR, VGR alongle abang ke eviction neng pu abang ke ilitum la Karbi Anglong along kaprek kaprek hamphang asong kedo-an atum sitame, kaprek kaprek political party atum an sitame laso aputhak abang ke kaningje atum dopiklo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum aphan kapachini abang lapuson henlo. Nanglitum aron ateng pen keklemji, keklem nangji akam abang ke nanglitum keklemvek abang ke akenangsot. Athe non apor abang ke Karbi Anglong arat atum abang ke nanglitum aphansi tovar nangcholang phronglo. Lasi nanglitum jongsi rat akari, rat akemang jongsi nanglitum pechok pipe, pepleng pipe pulote labang ke nanglitum council atum abangsi kechokche adai dokokpo. Lasi nanglitum aphan komatsi nangpathe nangpading ma pulote lake public atumsi nanglitum aphan nangchopathe chot apotsi nanglitum rat atum akemang akar-i alongsi nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM pen chenglok inut MP sitame alanglita arpu dolo lapen MLA bangphli atum sitame ladak arpu dolo apotsi nanglitum abang ning aklong pen matha peme pen abangsi nanglitum labangso eviction keklem ponji aphan abang ke nanglitum dengvek neng pu abangsi nanglitum sitame pachinilo. Lapen kedamtang alanglitum areng eso abangphu abang atum aphan sitame nelitum Labour Union pen sitame alanglitum areng keso nang apot abang ke nelitum ta ning duklo. Lasi ilitum emethang adim along nang Bihari atum dak nangkedodun chotsi ilitum ereng so nanglang pulote labang ke chokchepin akamlo. Lasi nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council akehai atum, akehaipi atum sitame nanglitum laso abang ke dengdedet pu abang ke chokchelo. Jongsi nanglitum laso asai abang klemkledet pulote lake nanglitum council along bang 16 a-EM do, MAC do, lake nanglitum aphansi rat atum ke nangarvak hukpo. Lasi nelitum ahin pen sitame laso aputhak abang ke dengvek nangpo pusi nelitum pachinilo. Lapen Kopili constituency along MAC Pawan Kumar aphan sitame nanglitum laso abang ke arpu pen abang pasun pon nangji pu abangsi nelitum Karbi Anglong arat atum sitame abangphutin atum ta labangso paklanglo. Athe alangli inut MAC kedo ajoksi pini la-an atum sitame ilitum bangkep abangphu bangphi atum areng keso nangdokoklo. Lasi kedamtang MLA atum sitame nanglitum alongsi arpu dolo, MAC aticket ta nanglitum pipedet nangji pulo, sitame nanglitum pidet abangke lake nanglitum council along lapen MLA lapen MP atum sitame kechokche thetanglo, nelitum kipuji abangke. Lasi ilitum kadokave atum sitame non apor abangke ining isivet kedoji abang kenangsotlo. Lasi ilitum kachinghon helo ilitum kenangsotlo apotsi ilitum aron ateng pen le langdam pulote bang aso aphan mate bang akhei aphan ilitum kapenremji alam ta ave, sitame aron ateng pen apotsi ilitum PGR, VGR alongle abangke eviction nangji pu abangke nelitum pachini nangkoklo. Athe khei along abangke asitin ta kachinghon kedo, sitame ilitum aron ateng pensi ladak kethiktang aron dokok apotsi labangke nelitum ahin pen sitame labangso ariap along abangke bi chainong chailong kapangreng adim pinak apotsi ladak klardak pen abangke nelitum kachiningri padikrimlo, mate Karbi Anglong arat atum sitame laso asai abangke nanglitum aphan laso step dengponpo pusi kadokave atum ta nanglitum aphan chonghong denglo penap kevangji aphan. Laso ateng pen jongsi eviction koriredet pulote lake council atum keja atum aphan sitame rat atum ke aning achethe athai avedetpo, athe council ta do jongjong asonsi mandetpo, council ke avilu masi pipedetpo rat atum. Ilitum kachesongji abangke ilitum Karbi Anglong along kachinghon, Karbi Anglong arat do-an sitame ilitum akemang mang rapet alongsi nelitum pen sitame pachetongdunpo, lapen ke ilitum emethang adim emethang adet kachiraikomji aphan pulote ilitum kadokave ta kachihili avepin pensi ilitum donangpo, lapen isi abangke komatne nangthan abidi kanglim pen jongsi nanglitum la a-leaders atum aphan sitame poisa pen kipi kapajir pen jongsi nanglitum kroidun rong pulote lake emethang adet, emethang adim, lapen emethang akhei aphan ke methangsi chepavir ronglo. Lasi la poisa abang langledet nangpo abangsi ilitum pachinilo. Lasi non angring karjulong ateng pulote lahaisi arjulonglo. Komatne aphan ke poisa pensi nangli dujoinoi lapen nangli lasonsi klem rong pulote lake itum Karbi puta chipuji akam ta avedetpo. Lapen jongsi ilitum eviction abang dam dengdedet, council atum dengdedet pulote lake council atum ta Bihari akhei pinakpo, ladak bang 16 MAC atum do, EM atum do, MLA bangphli atum do, sitame latum ta Bihari akursi donnang-etpo. Nelitum athepi abangke. Lasi eviction ji pu abangsi kadokave Karbi Anglong arat ta chonghong dinglo. Sitame Karbi Anglong arat atum abangke ethe lapen theni vetlo. Non kevangji tarik 20 aphansi chonghong dinglo. Jongsi laso ahut rat atum aphan klardak alam ningjeje pulote a-meeting jutjelang pen abangsi ladak abangke monit atum sitame kachesik si ke-onglo non, lasi laso abangke monit atum aning kekang, aning kepung pen ajoksi alanglitum kopi koson asai tong kedengji neli abang tarik penap lapen penapdik si chinipo. Nelitum pen sitame kedunji aphansi kachesik dolo, athe laso apor ke nangle ta nangle verve, lapen ke lason apor ke, lason apor kachingvai abangke chingvai ta chingvai ver nangne, lapen ilitum penap abangsi laso asai abangke pechok ver nangpo, penap chingvai pen aro laso penap un-edet amat arni kaprek ke larthu pu abang ta chokchelo, penap amatsi pejut ver nangpo, lapen lapu puta ilitum kopilo pupo, kachetheng kachechok abangke nelitum pen sitame isi abangke avedet ning pulo sita aron ateng dokok pusi 1940 aron ateng pen langdam pulote Supreme Court along sitame PGR, VGR abangke eviction aron dokok pusi labangke dengvek nangpo. Lapen jongsi nanglitum council keja atum jongsi aron chechinine pulote lake nanglitum ha hulik jang-et von chonalo. Ante jongsi kedamtang ateng pulote nelitum ahin pen kapachinidunji abangke haino-o puta pudunde, me-o puta nelitum council atum aphan pudunde, athe kedamtang ateng pulote eviction kedengpon asai ta Karbi Anglong non keja, non kedobom alanglitum sitame kedamtang apor chuning lapen chuning sitame eviction kedengpon kaprek kaprek adim ta kedeng. Lason ketheklong kedolo, sita halaso ateng pensi non ta dengponji pusi Karbi Anglong arat abangke ning kachethe kedolo, sitame dengdedet pulote lake nanglitum aphan ke ning nangke-oi atumsi thepik hangjanglo. Lasi nanglitum council keja atum abang la chemathanon. Je nanglitum jongsi rat aphan, rat atum jongsi netum aphan nangchinghonsi netum pini labangso anghoi kangni longchot pura nanglitum rat aphan chematha pulote labangke nanglitum dengnon. Jongsi rat aphan nanglitum mathathe pulote nanglitum arpu ta kedengji akam ta nanglitum avelo. Lalo netum pachining kachinghon nanglitum aphan sitame klardak pen ingsaipon pame pensi nanglitum klemponpo pusi netum kachinghon a-Karbi Anglong arat atum sitame laso atengsi netum pachinilo.